No, cześć. Cześć wam. O, hej, gdzie ty jesteś? Kurwa, czekamy na ciebie. Tyle czasu. No bo moja żona dostała 2 bilety do opery, wiesz, i... Już bilety mam już. Ale nie, nie dam rady, bo ja po prostu jadę na działkę teraz i muszę jeszcze popodlewać warzywa, owoce, tam poprzycinać parę drzewek, także... Jaka działka? Jaka opera? Co ty? Nie pojadę, nie mogę. Jedźcie beze mnie. Mam nadzieję, że tam będzie fajna impreza. Jaka kurwa opera? Jaka działka? Pierdol. Dawaj, chłopie, kurwa, alkohol, trzy bilety szkoda kasy. No. Te bilety dla mnie zamówiliście, ale no, ja się jakoś... Nic nie wymyślę, przepraszam was jeszcze raz, no i spotkamy się tam, poobiadacie mi jak tam było. No co ty, chłopie? Dzięki, na razie, cześć. Jan ochoczo przystępuje do prac polowych. Zachowanie jego nie wskazuje na to, aby był smutny, że nie pojechał na koncert. Zaangażowaniem i z pełną determinacją podlewa swą działkę. Robi to z pasją i z pełnym zaangażowaniem. Zauważa zjawiskową postać i dowierza. Jest przerażony. Myśli, że to są jakieś halucynacje. Co się dzieje? Nigdy takiego czegoś wcześniej nie widział. O Boże. Jaka ta panienka jest piękna. Ale jak ona się tutaj dostała? Co ona jej pokazuje? To jest niemożliwe. Pokazuje ci orędzia prosto z niebios. W każdą niedzielę masz zakaz uprawiania seksu oraz radowania się. Dyskoteki w Perle, Słoneczku, Tropiku, Romantyce wykluczone. Poinformuj swoje koleżanki, aby zamiast dżinsów ubierały suknie. Na festiwal rockowy możesz pojechać tylko raz w roku. Baba z babą? Może. A chłop z chłopem? Jedynie orze. Kąpiele w oławce, odrze, piachach i basenie surowo zabronione. W wannie też nie wolno, jak i pod prysznicem. Swoje grzechy możesz przemywać tylko i wyłącznie na wolnym deszczu. Piwa możesz pić, ale bez upijania się. A teraz mam coś dla ciebie. Zostałeś wybrany przez niebo jako pierwszy. No chodź tu do mnie. Nie bój się. Przekazuję ci taśmę. Odsłuchaj ją na swoim kasprzaku. Przegraj na magnetofon szpulowy i słuchaj od tyłu. Jan w stanie uniesienia traci przytomność. Święty Jakubie, masz dużo owoców i warzyw na działce. Trochę chwastów ci wyrosło i za mało tu kwiatów. Skosztowałam twoich malin i wiśni. A teraz pora na kolejną altankę.